So di ku bemi ka a yi ku nya so zaɣim bee so bi ni ku lihi ka a deei li phone ni yuli maa it's just as the same thing. A ni ku yɛn nya paɣa ka o nama be shɛm, a ni ku yɛn nya doo ka o nama be shɛm hali ti ni dabba ŋɔ na so gba ti bini maa bɛ bi tooi niŋ li niŋda bɛ ku niŋ ka che nimaani bahi. Amaa a ni ku yɛn yuli gbaai paɣa ka o nama be shɛm bee doo ka o nama be shɛm lala n-nyɛ lala binyɛra ŋɔ maa. Wula ki tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpe heaven Kaman how? Wula ki nya vinyaɣa daan ka yee tum la 247 Kaman how? Kaman how program zuɣu m-bɔŋɔ, buɣinooŋgi program zuɣu. Yuŋ paaya ka buɣinooŋgi kum yirigi tiŋ naa ka o bɔhi ni bo n-lu ni paɣ kpɛma n-faai siɣi. Bɛ kaali na buɣinooŋgi n-lahi kum maa, tiŋ naa bi che ka bɔhi ni o maa ŋuni yaa ni dana paɣa n-dɔɣi bidibiga. Ayi program ŋɔ zuɣu di yi nyɛla zaɣ viɛlli, zaɣ biɛɣu, yɛlli n-nyɛ li, di nola gbirigbiri. Zaɣ viɛlli n-nyɛ li, di nola vum kpe ŋɔ ka ti yɛn zaŋdi yɛlimaŋli ti ni mi li shɛm tariga n-zaŋ ti a na. A ni tooi boli ma Abdul Basit Kulichiri n-nyɛ highlight. Like tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpe heaven kaman how. Ŋɔ maa din kuli nyɛla small advice ka ti kpe tiŋ puuni ni ti zaŋ ti niriba lala bini ŋɔ maa You might think di bi niŋ important a but ti yuundi li kamaa ka nyari li ka di ŋmani lala bini maa di bi chaŋ. So mi zaɣa karinli niriba pam mind karinli but ka di niŋ very wrong. Eh man nyɛ ti ni yihi binshaɣu na maa it's just about eh this time ti mali boutique nim ka di zooi Tamale pam bee ka di zooi Dagbaŋ pam bee bini kɔhiri nɛma shɛli polo eh ka ti tooi nya kamaa Eh, ti chaŋ ni bɛ malila display doors, ti ni yɛli ni display doors maa kamani beebi shɛŋa bɛ ni zaŋdi zaani nimaani ka mali nɛma maa yeeni ba maa. Eh, but ka eh, a yi kana ti yuli the whole like traders maa mini ŋun kam be community maa puuni di ŋmanila like di mali problem shɛli ka ti ni nyɛli ka sokam dii bi tili zaɣa. Di tooi zooya ka a yɛn nyɛla doors ŋɔ maa kamani ka maybe bɛ di yɛl o la liiga ka ti bee ka shɛba na ku kpuɣi li yina gba maybe dindali maa bɛ bi yɛn costume o bɛ ka ku che o zali kamani naked a mi a baŋ ni shɛŋa bee n ŋɔ a ku yɛn yɛli ni ka ŋɔ mi n shɛli n nyɛli zahim ni be shɛm maa like di nyɛla different types di kuli bi zaya ni kamani a ninsali kpee zahim bee bin bɔŋɔ binshɛɣu kam din nyɛ drawing kamani a ni ku tooi ku zaŋ ninsali zahim niŋ picture kamani a zaŋ yili a duu bee kamani billboard ka bɛ ku tooi niŋ ninsali part shɛli ka di ku nyɛla o naked n-nyɛli n zaŋli yili shɛm maa lala noo n-tu ni this time kamani lala boutiques ŋɔ maa ku nyamiya tan shɛli A yi zaŋ o zali laa maa ka a ku boli n liri o because yaa laa bini maa dolls maa bini zaya maa bi ka difference ka che ninsali shifa a mi a baŋ zaa so di ku bemi ka a yi ku nyɛ so zaɣim bee so bi ni ku lihi ka a deei li phone ni yuli maa it's just as the same thing a ni ku yɛn nyɛ paɣa ka o nama be shɛm a ni ku yɛn nyɛ doo ka o nama be shɛm hali ti ni dabba ŋɔ na so gba ti bini maa bɛ bi tooi niŋ li niŋda bɛ ku niŋ ka che nimaani bahi amaa a ni ku yɛn yuli gbaai paɣa ka o nama be shɛm bee doo ka o nama be shɛm lala n-nyɛ lala binyɛra ŋɔ maa. But niriba pam bi tirina bɛ ku kpuɣimi yaa ai like baby n-nyɛ o but di daadama n-ka a ku kanna ti yuli gbaagi o like a ni ku mi ninsali body parts bɛ ŋmirita be shɛli polo ka bɛ ŋmahinda be binshɛŋ so di nim zaa a ku yuli gbaali ka so yɛn yɛli a ni a ni mi li shɛm maa dini m-bala hali ka shɛba gba maybe yi kala shɛba kpalansi ni gba Man bili beni shɛba ni nyari li gba ka di damdi bɛ kpalansi ni biɛla biɛla. So ŋɔ maa kuli nyɛla advice ka ti tira eh, personally ti meet one two boutique hali man daa zaŋ niŋ ti n tooi ku chana n ti nyɛ shɛba ka zani n yɛli ba kpaŋ yi maŋa yi lan zaŋ ba zali laa maa ka yi bo binshɛɣu limsi ba but eh, we could ti ti nyami kaman maybe di yɛlli on this platform eh, message maa ni chaŋ niriba pam sani lala binyɛra maa bɛ kpaŋ bi maŋa ka bɛ kalli pahi jina ni. Lala beebi nim maa bi kpaŋ maa ka bi liriti bi zaɣa maa a ku yɛn kanimina palli zuɣu hali n ti a mari viidiyo a na nyɛ viidiyo gba ka so ku yuli o ka a ti baŋ noo excuse me bɔbi shɛba bɛ bi nyɛri ŋmɛra hali ŋun yi na nyɛli gba o ni yɛn yulli shɛm maa gba ka a ku baŋ noo o yuundi limi ka imaajiri binshaɣu So lala binyɛra maa zaa a ku zaŋ yina like a ku yɛn nyɛla tan shɛli maybe bia da liiga shɛli ka a yeeli ka chɛ ka a ku zaŋ kaabu n protectiri paɣaba dignity especially paɣaba maa. Lala dolls maa tooi zom ka di nyɛ paɣaba dini n galisi but like ti ni yɛri shɛm a bia so biɛni o bi mi o bi mi ŋɔ o bi mi ŋɔ but o gba yi ku nyɛli o ku mi a cartoon ŋɔ ni ku zaya shɛm ŋɔ ŋunbɔŋɔ ni ku yɛ nɛma chani maa laa n-nyɛ o Eh, so n tiha eh, din ka ti a ku go n-chirigi kaman how program zuɣu ka yi ti zaŋ message maa ti ya. A yi nyɛ eh, boutique owner n-dee ŋmɛm maa. A yi owniri boutique bee a kɔhirila yaayɛri bend down ya polo ni ya polo eh, lala baby nim maa like a na ku ye nɛma maa ka che o di ku tu ni a nyɛ binshɛɣu kaabu but ti di dii chɛri ba zaandi pala zuɣu ni stores dundoya ni like bɛ bi care bɛ ku nyami ni di nyɛ baby maa a ku yɛn ka a ka o za o zaɣim. Kpaŋ ya maŋ ka yi sooni m manim maa nɛma ni m banim maa gba yi ku bo binshɛɣu liri ba maa eh, di dii yuliya ni baby nim n-nyɛ ba so yi nya ba di che ka o hankali chani ti yuuni binshɛŋa binshɛŋa. Abdulbasir Kuchire n-nyɛ yuli maa, Yusuf Abu Turzon ŋuni m-produsiri ka ʒiri stories maa na ya. Siba Hadi n-za camera nyaaŋa ka di paari a na ŋɔ a ti chɛbisiya. Wula ki tum ni tum beri ka zia m bori nyin kpe heaven. Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247.